Раҫҫейри телевиденипе радио ҫыхӑнӑвне йӗркелекен пӗрлешӳ 15 ҫул тултарчӗ. Унӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗ те хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫтешсене саламлама тата вӗсен кулленхи ӗҫӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма республикӑри телерадиохумсем салатакан центра ҫитсе килчӗ. Аналог мелӗпе ӗҫлекен сакӑр радиостанци тата 12 телеканал пурте тӳлевсӗр. Шупашкарти телевиденипе радиостанци республикӑра чи пысӑк ҫыхӑну операторӗсенчен пӗри шутланать. Кашни киле тенӗ пекех пахалӑхлӑ теле тата радио кӑларӑмсене илсе ҫитерет. Халӗ телерадиохумсем яракан центр цифра телевидени йӗркелессипе ӗҫлет. Умра пысӑк тӗллевсем. 2018-мӗш ҫулччен цифра телевиденийӗ республикӑра пурӑнакансен 98 проценчӗ патне ҫитӗ. Цифра каналне пӑхма ятарлӑ приставка е антенна кирлӗ. Ҫӗнӗ йышши телевизорсене вара ҫак пайсемпе заводрах тивӗҫтереҫҫӗ. Куракансенчен ытларах пайӗ паян 10 телеканал пӑхма пултарать. Малашне вӗсен йышӗ 20-е ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Евгения Фандеркина, Игорь Зверев.